Polisi sian Satuan Reserse Narkoba Polres Tapanuli Utara manangkup sada bandar narkoba na manggadis Ramani Simbolis, marinisial RM, marumur 25 taon, di ari Senin tanggal 15 bulan 2 na salpu. Bandar narkoba on ditangkup polisi sian jabuna di Kompleks Stadion Lorong 5, Gang Mawar, Kelurahan Huta Toruan 11, Kecamatan Tarutung. Di tingki laho ditangkup, sanga do dibolongkon ibana tas marisi narkoba sian lantai 2 jabuna i. Alai tarbereng ni polisi do ulaulana i jala pintor diboan do ibana tu Polres Tapanuli Utara laho diperiksa. Tarancam do si RM dihurung saleleng ngoluna. Dung diperiksa, dijujur imana do na imana nampuna narkoba di bagas tas na dibolongkon ni ibana i. Adong sampe 440 gram Ramani Simbolis manang ganja na dapot ni polisi sian imana. Sahat tu nuaeng dilului polisi dope manang na ise halak na manggadis ganja i tu ibana. Tanggal 15 bulan 2 sekira pukul 18.00 WIB berhasil mengungkap salah seorang pengedar narkotika jenis ganja. Tersangka berhasil ditangkap oleh tim Opsnal Narkoba kita setelah mendapat informasi dari masyarakat. Informasi dikembangkan, lalu dilakukan penyelidikan, dan akhirnya tersangka bisa diamankan dari rumahnya, dari Kompleks Stadion Tarutung. Dari hasil penangkapan yang diperoleh tim Sat Narkoba kita, dari tangan tersangka ada narkotika sebanyak 30 paket jenis ganja kering yang sudah siap edar. Alani ulaulana i diampehon polisi do pasal 114 ayat 1 subsider pasal 112 ayat 1 Undang-Undang Nomor 35 taon 2009, jala tarancam do ibana dihurung saleleng ni ngoluna. Sian Tapanuli Utara, Toba TV mambaritahon.